Veo matoloto se ele wo mana soto sinaina. Ine infai na pa ua ele fatu le fea ne fiafa. Fa manuia mai ilona ama teina se yo lona fai mina. Ya ave uma ya to ele inga e fa va lava. Amen. Na tule ua mai o na fa o tule au fa talofa ai fie lava le nganga ile nei afia fie toe fa talofa tu se o tunu pele Samoa tupu matamali no le tunu falto matausi sawao e utalavo se o lava yalo ma fa nau fa malole se fo moa fa malole langi mama vi ia le tua fai na tatou felo ai fifie le nei afiafi polo na lua o le tatou fa moe vai asai tolu talo ia lofa le atua ma mo pel malosi le tino e sili la le nganga e fai e na tatou mo pel maftanga o tatou fa nga solo tatou pokalame o le autu le o tatou pokalame vai asai tolu o le feau muli mo le fa na o tangata wana o Yesu e faola ina ai e le mawhai o na faola ina i tātou se lotu o se whai whiau po wailava se tangata e le mawhai o na faola ina na o Yesu na maliu i kāle vā rio
ua mawhai ai ona tātou ulufale le me sili ona paia ona le toto o Iesu Keriso. Ua mawhai ona tātou maua le ola e whaavavau mo mori ane lima o whai pasutasi ma sumalua o le nei foi le mau o fo ina mai le whanau tangata o le ua ia te ia le alo ua ia te ia le ola o le e le o ia te ia le alo e le o ia te ia fo i le ola ua na o Iesu e whaola i nai tātou o le tātou mta upu le pōle nei o te toe aluatu o le tuna le tātou mta upu le pōle nei o Iesu na whetalai e ala i tus l'apostolo Paulo e peresutolo no fai upo e valu fa mai upo la fionga le tua o Iesu Keriso e le liu lava ia o ananafi o le so e o atu lava i le whavavau. Jesus Christ is the same yesterday, today and forever. Forfolanga le tua o lona promisi o te alu ai o te toe sau. E te whai tau tu se numeram tau po e lusu tolu whai pasuiva. Wha mai upo le fionga pa ia le atua e le o se tangata le atua e tala pepelo ai. Lona winga o upu a le atua e moni ma wha maoni. A wha mai le atua o te alu e toe sau e wha maoni o ana forfolanga. E pe mai sau amene. E moni pea lana upu. E le suia lana amio e mauti noa ana forfolanga o te alu ai o te toe sau. Ma te lusu whai pasu wha e tala ina atu foi le nei tala le lei o le maloi le atu lau uma le tala le lei fa mai Paulo o te le ma i le tala le lei i a Iesu Keriso le tala le lei i a Iesu Keriso e to tele tangata e mawhai o na lato talia o Iesu le tala le lei a Iesu e mawhai o na ia talia ina peitai e le mawhai o na ia usitai i le me whai mai a Iesu e apa mai sau amene e tele tangata e tala ina tu foi le lei tala le lei o le malo i le atu lau uma e mai le fe au lea e le talia ina i tele o to tele tangata ai wha mai upo la fionga le tua e whai ma mori mau inu uma o na o mai ai lea o le ngataanga. O le pōna tātou mai moa i wha le pō le tupu. Te loa le sa whongai nātu le whai pokalame i a tātou whisiri pō nesi. O leo te ilunga i lo te loa le leia tuata ngata le la tusi ana leanga o i le sa we tātou whisiri pō nesi. O le pōna tātou mai moa i wha le pō le tupu. O nepuka nesa na whaamatala, le aise tasi o tangata popoto i kalitai en whai o na whaamatala ina, na o le atu o le langi, na whaamatala ina o mea lilo, e whaali mai ai o mea o le ao o mai aso, amuli, na whaamatala e tanielu, li whaale po le tupu wha mai o le tupua tele, o le ulu auro o Papernia, ono o lima tila mo se o le lima toluiva tila mo. Fasolo mai ai le so mai ai o le lim fata a rio me time persia. Lima toluiva se o tolto tasi tila mo. Manava malonga vai o le apa pemelea e fatusa il malo eleni al sana city. Tolto tasi se o tasi ono valu tila mo. Ono mai lea il vai o tupua. O le ua mea, o le whātusa o le malo Roma. Tasi o no valu tila mo. Se o i le whāwhitu ono ti a. Pai tau mai, Roma tasi o no valu tila mo. Se o le whāwhitu ono ti a. Wha mai li whalepo le tupu le whamatala e tanielu. O na o le i tapu vai o tupua. Wha mai o mea isi mea. Ale ua mea isi mea, ua vai ina, e peo nei vai i tamtama vai o tupua e se fulu, ua vai ina ai le maa Roma, whaafitu ono ti a, se yo o mai lava, i le teimi nei o na polo o whaatari pea, le aso e a fio mai ai lo tato li whaola le maa,
ele i tofia lima fa mai tani le lua fa petosu fa na e sila wa tofia le maa a ele i tofia lima na la vea ai tupua i ona tap vai o fai ile o mea ma o mea o nuti li ai na e sifia Nebukadnesa ma fa matala e Danielu ma fai loe le tua ya Danielu fai loe ya Nebukadnesa na e silafia o tofia le maa ele i tofia lima ala vea ai tupua i ona tapu vai na fai le o mea ma le o mea ua nuti lili i ai le ua mea le apa mea le ario atoa ma le auro e fa mai upo tuspa ia o na po o ia tupu o ai tupu ia na vai ina ai malo Roma Britania Italia Siamani Portugale fa solo mai malona e se fulu fa mai ona po ia tupu e fa atuina ai e le tua o le langi o le malo e le fa umatia e fa vavau o le malo foi e le tuina atu se tasi nuu na te tui momomoina ma fa umatia ia malo uma a o ia le malo lea le fio mai o le tato li faola le malo lea le ato le maa e taia ai le tupua nuti lili ai e fa mai e fa tuina e le tua lona malo e tu maule avalea e fa vavau fa mai upo tuspaia na po e moni lava le lia e fa mahoni foi lona winga e pe mai so amene fa solo lon tau put pol nei Ioane sufan fai petolu e pa tato fai tau fa mon mole fai tau Fon taranga la fionga le tua fai o te alu ma sauni se meno no foi o tou o Yesu lawa i le langi famtalanga la fionga pa ia le tua tu sio e peru e valu o io o le fai taulanga sili o le osi taulanga sili o Yesu lawa i le langi o le osi taulanga sili o Yesu lawa i le langi o io lo fautua mo e mau mo moli ane lua pai mo mua ma lua o Yesu le alo saudi se me no fai o tou talingo mta pe lu sutasi o lo fa matala mai ai fa mai upo la fionga le tua a fai o te alu ma saudi se me no fai o tou o te to sau o te talia foi o tou fatasi mau ina ia iai o tou ile mea o te iai Tasi mai le luas fulima mau o tuspa ia o lo tautala ma fatatau i le toia fio mai o Yesu Keriso 1 out of every 25 verses is related to the second coming of our Jesus Christ. Hapa mai so abene kuata o le tuspa ia o lo failo mai ai le toia fio mai o le ali faola o lo famatala tusio Danielu, tusio Falinga, tusio Tesalonia, tusio Sakaria. Aisea, famatala mai ai la tou, failo mai ai le fio mai, o lo tato li faola. Ana le ai asea unoma le tua fio mai o Yesu. O le au ngal ma liu I kale vario. Te fafonga. Au noma le tua fio mai o Yesu. Ua le au ngale ma liu I kale vario. A upu ia la fio ngale tua fa mai. Ioane tolu fai pasuono. A ua whapelava o na alo fa mai le tua ila larolangi. Ua ia o mai ailo na tali e tua tasi. Le tua ai se awa. Au mai ailo wa tali e tua tasi. Upu ia la fio ngale tua. Ina ia le fano se tasi e fa tua ia te ia. Aia maua uma le ola e whamawau. Po le alo leanga. Po le ale leanga o le tangata. E anga sala e whataubaa e telo teimi. E anga sala ai. E whamai upo la whionga le tua. Mafuanga na whio mai le ni whaare sa ili smautanga mo oe mau.
ina ia le fano se tasi. E pe ma so amene via ile tua. Ina ia le fano oe ma. Pia tātou maua uma. Le ola e whaavavau. Ina ia iai o tau. I le mea o te iai au. Sisi le iai. O le lalolangi. Ua whaatumuina i le angosara. Ua tala no le langi. Mawina mai ai le perenisio le langi. Le tala le lei le fa mai e Paulo. O te le mai le tala le lei. I a Yesu Kiriso. O Yesu le anga i le langi. E te mai tawina. Na ia fio mai. Na ia soifua. Na ia maliu. Na ia toe tu. Na ia fio atu. Polo o fautua mo oe baku. E te whai taua e ono me ia o ta ua. O uma. There is ancestry. Lawa uma na wha mamawina. Na ia fio mai. Na ia soifua. Na ia maliu. Na ia toe tu. Na ia fio atu. O lo ia fautua mo oe ma. Toe tasi ar mele whaatale ila o Kirisiano. Ele tala le leia Yesu Kiriso. O le ia. Toe a fio mai ape a mai sawa mene. Sisi le whamtalanga la fio ngā le tua ma tai lusu whai momo ape a tatou whai tau wha mole a mau whai tau. Unu fafu leo Yesu wa maliu ese il malu. Unu maya i leo na soo ya te ia, fasino ya te ia le fale o le malu. So si fia. O le malu Yerusalema, le aipa ia, o se mita mitanga lea i le nu o le tua. E mi mita i o lato loto. Wo o ai mo o va ai e foi. I le matango fi o le ai. O Yerusalema, fa mai upo tu spaya ulfafo leo Yesu, mai le malu, le ai o Yerusalema, wanga i atu masavali atu i le maungo olive, ona o mai e leo na soo ya te ia, e faasino ya te ia, i le fale o malu, ona winga o mai manato va ai atu, no nofo i le maungo olive, ma vava ai, i le matango fie o Yerusalema. Sisi le whaptalanga la fionga le atua. Au o whetale atu Yesu ia te la tau. Yesu le whetalai. Ua o tau le iloa ea. E nei mea uma. E moni o te whai atu ia te o tau. E le to iai se maa i lungo le tasi maa. Ai uma o no soloi e lalo. Whamai upo tu spaia. Whamai Yesu. Tau te le iloa ea. Nei mea uma. E moni o te whai atu ia te o tau. Lai tala no Yesu malau soo. A o lawa ia il maungo olive mabava ai. I Jerusalema le matango fio le ai. E whamai Yesu. E moni o te whai atu ia te o tau. E le to iai se maa. I lungo le tasi maa. E uma ono soloia i lalo. Si se whamtalanga tu spaia. O nofo ia le maungo olive. O no mai ai leo lau soo ia te ia. O na o ila tau u whape mai. Ia e whetalai mai a te imatou. Pe o a whea ia mea. O mea. Pe se a se whailonga o lou maliu mai. Male ngā taanga o le lalolangi. E lua mea. O le whailonga o lou maliu mai. Male ngā taanga o le lalolangi. O lai fesili. Fesili lau so. Po le ale ngā taanga. Le wha Yesu e le toi pipi i le simaa. I lungo le tasiba. O lai whamatala Yesu, whamai Yesu, whai tau whai upo Yesu lima. Ma te lusu whar whai Yesu lima. Aona o tau wa ai, ua tū le mea inosia, i luma o le mea paia. Ona o tau iloa lea, o lo o whamatala mai perfeta o Tanielu. Tanielu e iwa, whai pai lusu fitu, o lai whamatala mai ai. Au tau iloa le mea inosia, si o. Ai o Yerusalema. I o tō ese mahangi ma sola. Ai sea. Tau se fia. O le mea inusia. O lo whamatala i le malo Roma. E wheitai ai le nuko le tua. Tangata i utaia.
Sa ua ma lato leanga, whaingo I lato. Ai o I ua malo ia e Yesu ma whailoa e Yesu I ona tangata I utaia le au so e whailoa ia te lato. Na whatau nuina, ti ai tō tasi, na tala noa Yesu mo na so. Ti ai ono, no mai ai tai au roma o se tia, ma si o le ai. Ai whamai taraanga, whamai o toi so muri ma toi foi. O le ti ai fitu se fulu. No mai ai tai au roma o Titus, ma si o le ai, Jerusalem. Ma whau ma ti ai. Lea ai pa I o lea ai o mita mitanga o tangata I utaia. Ti ai tō tasi se o ti ai fitu sfuru. E lata I le wha sfuru tau sanga. Na mai e Yesu whailonga e loa ai e ona tangata. Na watu Titus ma ona au. A ua maua le avanoa e ona tangata o tangata I utaia. E so sola e se ai. O le afa umatia Jerusalema o mta upul pole le pe se a fo I le whailonga o roma liu mai ma le ngata o le lalolangi o le wha umatia o Jerusalema o le ata fo I lea o le wha umatia o le lalolangi lea ai a fio mai lo tato li whaola le tato te whaatali umai ai leo Kirisian e pe mai soa mene vi ai le tua. O le fisili la tatou fisili ai, o ai o le a fio mai. Fisili le tali atu spai au tele tali ni o manatu, tali tu spai a pa tatou faitau, ia, a wai fio mai le langi. O ai le a fio mai, tali tu spaia awa e fio mai le langi le ali lava. Ma le langa, ma le leo le angesiri, ma le puo le tua. Mua foi on tu mai o e woti o ia keriso. O a fea, isi fisili. O a fea e a fio mai ai. O a fea. E hapa tatou faitau ia, au le aso ma le tu aso. Mai upu tu spaia, ma o le aso ma le tu aso, e le iloa e se tasi. E le iloa lava e angelu le langi. Oi angelu langi le lata. Ilo tato o tua, e lato te le iloa. Mai tu spaia ua nao rou tama lava. E tu si fia tato maftanga i le neia fiafi. E ata mai te le atua. Ana whaapea e iloa e tangata le aso e tue fio mai ai Iesu. Lona winga e matua fuli e whaile lalolangi. Ana o olo le aso peo tai au le la fio mai Iesu ponlei. Matua angelu matato. E whamai upo tu spaia o le aso. Ma le tu aso e le iloa e se tasi. Ai ua mai e le tua upu e mawhai ona e iloa ai le teimi. Ma te lusu whawhai petosu lua apa tatou whaitau ia o tau mai tau lia whata o tole mati. Pe a whatoa tupu o na tātupu o na matala leo na lau. Tau te iloa ai ua lata tau sanga vevela. O le whata oto I le mati. Victory. Ua tau siafia mo tātou iloa le teimi leo tātou iai. Le teimi leo tātou iai. Winter. Amen. Leu tatou iloa ua tatou vaai I fafo la au ua mata na to ulu lau. E malosi mai loa le winter te vai atu mo le aini lau o la au. Ai a o le teimi e te iloa ai ua tatupu lau o la au. Ona e iloa lea e ta umai ai ia te oe mau. Pea ua tūlata I le teimi o sama. Ko lai whamatala Iesu, au le whailoa ia te oe mau. E le iloa e se tasi, le aso e a fio mai ai le li whaola. Ai e te iloa mo o iloa, lai whamatala tu spaia. Remember, pōna tātou wa ai ai.
i le taimi tuupoina i le atua mo lea tupulanga ma lea tupulanga ma lea tupulanga na tatou mai moa i le falepo le tupu Papernia me time persia e leni Roma le faatolo mai vaenga se fulu se yo na faatali la so e fio mai ai lo tatou li faola la ya wa mai tatou ma fai loia te ole taimi. Time is precious. Time cannot wait for no man. Ai te fai tau tus paia la ya wa mai tus paia ma tau mai te oi ina yam fai ona e tapena mau sauni sisile e whamtalanga tus paia e faa pea fo i otou pea otou I loa ia mea uma tau te I loa ai ua lata ia ua I fai to toa lava ia o matau puna e lua sulfa lai wha matala mai ai e lo refer le maule I lunga atu o lo wha matala wha pea ono fo I otou pea otou I loa ia mea uma o aia mea uma alo talo teua fisa talo wha mai o mafuie o le onge ua wha atupuina le hami o le hanga perfecta pepelo ua wha atupuina le malama ne te vai ai e ona po sa tatou e te fiu e te fia alu e talanoa e se wo ta fai na faisa wo sa moa e te fia pau ale me te loa ai ona e message lo wo o le wink pe e mo va pelo mata e lo le wo le me le te fia alu ai ale pone po teimi nei le wo ya te o te foni e sa po le nei le alu lungo penga te fai lagi tatou launga o lae tau mai ua tupu tele le malama ua tele tangata e whaasise apostolo pepelo ma whangana le whamai Iesu e whaapea fo I otou pea otou I loa ia mea whailonga nei runga tau te I loa ai ua lata o e whaitotoa lava lo tatou li faole e whape feo na fiu mai e moni e a fiu wha lilo mai o ia o le secret e leo se mea le tuspai rapture o lo tau mai tuspai e to e fiu mai iso le tatou mai moai o e to e fiu mai o le lipu e whape fea ona fio mai lo tatou li fa e moni e fio fa lilo mai o ia sisiri ai e pa tatou fai tau nga luenga mo fai poiva mo fai tau aftai tu singa fo mai o Luka le fa mamawina nga luenga la apostolo o Luka le fa mamawina fa mai upo tu spaia le fa matala mai nga luenga le mua o le fa matala ina o le tala le leia Iesu Keriso ina ua maliu matoe tu le fa matala Luka le fa mai upo tu spaia ina ua toe tu manu malo mai Iesu fa se fuluaso 40 days na mafuta Iesu mono na uso na manao Iesu e matua toe a o na uso le maruni fai atu lo Iesu ia te lato e maua e o tole mana pe a fio I fo le ngama pa ia I lunga ia te oto e a mata mai Jerusalema Iutaia Samaria e o le tun inga le langi lea o oe falseu ai sae ma o ma le tala leia Iesu Keriso lea o ao mo ulima e whamai upo tuspa ia ua fetala I atu o ia mea ona si itia lea o ia o latou o loo vava ai atu ua vea foi o ia I le ao na I o latou luma ua latou tuli matai ae I le langi aua fio ae o ia
Fauta foi o tangata to lua o tu mai ia te la to ma ofusina e pa tatu fai tau fai pusutas a mo fai tau pe apa mai so amen e fio fa lilo mai lo tatu li faola fa peo na va ayatu ia lau so a fio ae Yesu le langi e fa mai le angelu na mai angelu te tau ngata kala ai se me uto va ai ile langi o Yesu le na ua veina e na ia te o tau le langi e fa pea ona toe a fio mai o ia e peo lo na fio atu le langi na uto va ai mata eva ai lo na fio mai mata eva ia lo na fio mai sisile famtalanga a fio ngale tua palingon tap mo fai pefitu fa mai upo la fio ngale tua fauta o lo fio mai o ia mao e loa tu foi o ia e mata o tangata uma apa mai so amene e loa e mata o tangata uma sisile ilisi mau awa e peo le ebo mai o le wila isae mamala malaba ai sifo e fa pe foi ona sau le atalio tangata sa tato mai mona po o le la haelo na tolu ai tato planeta o planeta le te soifua lo lalolangi e tambilo ya te ia la veia ile luas fulfai tu la ma fanga na e suluai tu la le ao suluai tu la il po tolu sera uono sulima ma le quattro asso e tamilo ai le lalolangi le te soifua mo ora ai ile la ona mafanga na fa mai upo tu spaia ne e fisilingia no le teimi o le hao lea ele ilo e tangata ua o tangata ia e momoile il po e fiu fa fangu o teimi na le mana ia lo moe o le aso lea aso e fiu mai e lo tato li faola fa mai upo na fio ngale tua wa e pei o le mata le wile se sae mana alama atu isifo e fa pe foi ona sau o le atali o tangata luka lusutas fe pel sufitu ona iloa tua ilea ila tou o le atali o tangata e sau yao male mana male mamalu tele pe me so amene via ile tua Vesili, o ai e whawhiaoina le awhio mai o Yesu. O ai. Sisile iei, e apa tato whaitau, i a whaitau. Whamai upo le whionga le tua, whauta, e awhio mai le alii, maana au pa ia, e mano ni mano. O ai e whawhiaoina, le afio mai o le li faola o le au paia e mano ni mano o au angelu famtala tu spaia ma te lu sulim fai patostas te asau le tali o tangata ilona mamalu au angelu paia ma fatasi mai ona titia ile o ia ilona no fali malu mala patatu fai tau maule ta u yo ma te lu su fa fai patostas amo fai tau. Famai famtalanga tu spaia tau yo maule. Famai e awina foi e ia o ana angelu. Ole leo tele o le pu. O le aso lea Samoa lo watunu. Ele fa lilo le fio mai o lo tato li faola. E fio mai Yesu ma angelu e mano ni mano o le au pa ia le langi. E fa mai o angelu ia o mai ma le leo tele o le pu. Fa ili pu o le atua.
Whamai upo tuspaia, la tau te whaapoto poto foi, i e ua filifilia e ia. Ta ua ia. Le avanoa na mau e tangata. E mana vaola na mai e le tua. E tu ua toa ai le orma mo le tua. E tau tua ai le tua manana ngā ruenga. Le mana vaola na mai e le tua. E avea i oe ma taulanga ola. Fa ia e maalie. Avanoa maua. E whai e le me sili molo wa tua. O le aso le a fio mai eilo tato li faola. Fa mai e a fio mai le ni. O ana angelu e mano ni mano. Ale leo tele o le pu. Ai fa mai upo tuspaia. Lato te whaapoto poto foi. I e ua filifilia ia. Apa mai so amene. Mai mata matangi e wha. E a mata i le tasi tulu inga o le langi. E o i le tasi tulu inga. Famai upo tuspai e salama e lima suru fai mua se o le lima famai o le atua o atua o Yehova ua feta lai mai o ia ua wala au le lalolangi ai le mea alua e ai le la e o lava i le mea aluifo ai from sunset se o i le teimi e ngoto ai le la per sunrise se o le teimi e ngoto ai le la Famai upo tuspai o le atua o atua o i o lo whamatala mai ai le atua malosi le atua siri ese le atua whiangainga famai o le atua le nao i Jehova na whetarai mai o ia ma ua wala au i le lalolangi ai le mea alua e ai le la e o lava i le mea aluifo ai inga o le lalolangi vai lua o lo pupula mai le atua mai siona o le mea siri ese o na mata ngofie o lo afio mai lo tatu atua ua le tu ua lo na siufonga vai tau le nganganga whaperetania our God should come and should not keep silent o le aso lea o le aso e le se aso file mu o le aso e pa o ai fai pu e fa poto ai e le tua ona tangata ai a fio mai le tua ma le taui ma le fama sinonga e fama sino ai e le tua o e na le talia lona fina ngalo pa mai o tua lona siu fonga o ama ai le afi i ona luma o lona sio mia foi o ia i le fa te le lava e wala au i le langi lunga a tō foi ma le langi i le whamsinonga o lona nuu ina wha poto mai ia ia te au o tangata a mio tua hapa mai soa mene le aso lea e a fio mai lo tato li whaola e wha poto ai e le tua ono tangata a mio tua o e o sia whengainga a u i le taulaka e ngai ngā tuai no sia, e ngai ngā le tua, molona nu o Israelu, whangao manu, toto manu. E na o maliu Yesu, o si whengai ngā Yesu molona, le tua molona alo Yesu, maliu I kale vari o lona toto. Lea wai o oi fariseu e sae ma o malia le toto pa ia o Yesu Keriso. Lea wa vei oi mau. E te alu mau tuli vai e te tatalo ma tu atu lo nganga I le tua e ma fai le wha mangalo I le tua uang sala e ma lao Yesu e vea oe ma taulanga hola a ia ma mali I luma o lo tātua tua mo te salo ni e whaan fai pasuono wha mai upo le fionga le tua ta ua ia a wai e fio ifo mai le langi le li lava ma le alanga ma le alanga, ma le leo le angesili, ma le puo le tua, e mua foi, ona tutu mai, oe, kuoti, oia Keriso, apa mai so amene, whawhitai, o, e nei aso mawhawhau, mana tua iso mato tai au pasta alai moana Willy Papu
Pelo tau sanga na langa ina ai le nei au na. Le fe au lea. La ua moe mai tia sa. Whaatari le aso. E niso au na. O la ua moe mai. Sa la to langa ina. E wha mai upo tu spaia. E a fio mai. Yesu. E a fio ifo mai le langi le li lava ma le alanga ma le leo le angisini ma le puo le tua. E mua foi. Le taibi a fio mai e ilo tato li faula. E mua ona toi tutu mai o e woti. O e woti o i le li. Tato te misio tato a inga e pele le ngango le mamoe mai. E wha mai upa tu spai e mua toi tutu mai o e woti o i a kiriso. E wha pe fele au pa ia o lo ola pea. A solo per tato taupu. E pa tato fai tau wha mon mole a mau fai tau. E mua toi tutu mai o e woti o i le li. Tangata lana le feoti. Mua toi tutu mai le fio mai o Yesu. E wha pe fe tato tangata i e feola. O te talo i le tua. I a fio mai le tua. A leo te hola pea. E le loa e se a tangata. O isi tangata e te mana o se i. E o maleoti. Mua leo toi tu mai tangata feoti. O i le li. Nga tangata i e feola. Wha mai upo tu spaia. O na wha fua se i lea. O na avina e. O i tatou o e ona. Matotoe. Fatasi mai latou. O i latou ia. Latou ia. Na fio mai Yesu e mua on toi tu mai. O e woti o i le li. Latou ia. Fatasi mai latou ia o. Ina ia fitai ai. Ma le li i le vani munimo. O na latou fatasi pe lava lea. Ma le li sisi le fafo. Mamuka ni te sulima fai pe lima sutasi. Pauta mai o te tau atu ia te o tole me lilo. Ele mo moe i tato uma lo famtala i l'apostolo Paulo. E eis tangata u mali liu. E eis tangata o lai feola pea. Ele mo moe i tato uma. Ai whamai upa tuspa ia. E liua i tato uma. Mamuka ni te sulima fai pe lima sulua. Whamai e whaafua sei lava. O le emo le mata. Pea i lia le pufa uma wa e lia lava. E toi tu mai ai o e woti. Ma le ola pea. E li ua fo i la tau. Pea mai so amene. Lei sei fuanga Samuel o atunu. Tato sei fua awa iei. Le mai o tato tino sei tu lau. Mai. Ai whamai upo tu spai o le aso le fiu me le tato li faola. Whamai e whaafosei o le emo le mata. Pea i lia le pufa uma awa e lia lava. E toi tu mai ai o e woti. A le ola pea. E li ua foi i tātou. Awa e te tau ana ofu o le nei tiru. I u vale i le tino ola. Ola pea. Ia ofu foi le nei tino oti. I le tino e le oti lava. Filipe tonu fai pe luas fulu. Famai awa o lo tātou nu moni ua i le langi lea. O lo o whaatali mai ai lo tātou whaola o le li o Yesu Kiriso. Na te li ua o tātou nei tino, ua leanga, ina ia whaia whatatau, i lona tino matangofie. O le arme tupu pe awhio mai, o ia e toi tutu mai e, o e na oti o ia Kiriso, o lo whamatala il tusi o mumua krenito mtau pue wha, fai pasuona su fitu, e sui o la tau tino oti, i le tino e le toi oti lava, e li ua la upa ia o lo ola pea, e si tia whaatasi la upa ia, e whailoa ima Yesu, i le vani monimo. E whape fea le lalolangi nei. O le ale me tupu i le au a mio leanga. Sisile i whamtalanga la fiong pa ia le tua. Epa tato whaitau lo te salon ia whai mumo se o fitua whaitau.
O pui l'apostolo Paulo Tesalonia. Tatou te ui pupua ngā ma maftianga o leo langa. O le aso le fio me ilo tatou li faola. Whamai upo tuspa ia e ia te o tau foi o e pupua ngā hina. O le mapusanga whaatasi mai mātou. Pe a whaalia le ali o Yesu Keriso mai le langi. Whaatasi ma angelu o lona malosi o le fio mai o Yesu Samoai. E mapu ai mapusanga o le whanau o le atua. Na tua ato la to wola mo le atua. E mau ai le taui o le ola e whababau. Ai fo ilisi vaenga o le fio mai o Yesu. O le taui lea po le whamisinonga le tua. Whapefea le tatou mai moai. E whapefea le lalolangi nei o le ale me tupu. Ile a mioleanga, a mioleanga, sisile whamtalanga tuspaia. Lua Tesalonia mo fai poe valu, e a patato fai tau, fa mole fai tau. Le aso e fio mai ai, lo tato li faola. O le aso lea e manuia ai tangata na mawhai o na tu watu lo na ola mo le tua. O le tangata mi o leanga, pa mai upo le fio ngā le tua i le afi mumu na te taui masui i e ua le iloa le atua. Ma ua le ana i le tala le lei a Yesu Keriso, ua le usitai le tala le lei a Yesu Keriso, lo tatoli o Yesu Keriso, o lona taui o le afi mumu, e sunuina, si si whamtalanga tuspaia, whalinga mta poe ono se o su, ono whai po su ono, ua lato whai atu foi, i maunga ma papa, ma fuli mai, ia te i mātou, ma tanu mia i mātou, ai le sirwhanga o le titie, i le no whaali ma le toa sā, o le tamai ma moe, o le aso lea i sola i le toa, whai upu nai lunga su lima, tupu, o tamali, o tai au, tai tau selau, whamai o la tau ia, o la tau whai atu, fo i maunga ma papa, o le aso lea e sola i le toa, manao i hoti, aisea, le siri whanga o le siri ese, ia mafuli mai a te i mātou, ma tanu mi ai mātou, tupu ai leo, le leo, ma whaititiri, ma wila, ma mafui e tele, e le whapea o na tele se mafui e, ua tele na ua talu o na iai tangata, i le lalolangi a o na pā whaitili, e te langona i na fefe. Pei tai o le aso lea, e matua e whaalongo ina le leo whaitili, ma uila, mafui e te tele, ti se whamtalanga tuspa ia, whaalinga mta pasuiva, pai pasu fitu se o su valu, whamai na uilo fo le tasi angelu ua tu le la, ua langa o ia ma le leo tele, ua whape atu i manu, uma e whelelei, i taulo toa ino le langi, o mai ia ina o tau whapoto ane, i le whainga ai, a le atua siri. Whamai whamtananga tuspa ia, ua whape atu, i manu whelelei, o le whainga ai a le atua, ia, ina i o tau ai i tino tupu, ma tino tai, o au taito afe, ma tino tangata malolosi, ma tino solfanua o e na tie, ma tino tangata le aso lea, la me tupu tangata mi o leanga, e fai ele fai ngā ai a le atua siri ese, o fai atu le atua i manu whelelei o mai, na o toi mana tua lea Samoai lo atunu, tātou tina, selu atu i, vali atu i, o vai atu manu minimi to atu suesi mea, ina infai ona awa ina i manu minimi pe pae lau. Aya tātou ta ma, si i atu lea mea mamafa, si i atu ina ia tele au maso. Pole ale tele au maso, pole alo au lelei, pole ale matangofia o folinga, pole ale ma
o le aso lea pa mai upo tus pa ia e fai o tatou tino mo whainga aia le whainga aia le atua le sisiles tino tupu tino tangata u le aona e tu atu a tolo wola i le atua te iei le langi ma le hola e whawau o tā pena sauni e le atua mo oe le aso e whio mai lo tātua li whaola e pa tātou whaitau i me lusu lima whaipatosu tolu a mau whaitau Pau le mau lea kasi lalo e loki e lo loto teimi nei sa moa lo watu nuu a o na tuu malo se tangata se tamali se whailaunga e matua e whaile lei ma pena leilo waso o le aso fia fia pe aona e tu malo a o le aso lea sa moa e lo watu nuu le whamatala e tuspaia whamai o le whasia i ova i le aso e a fio e a fua mai le tasi pito laulangi e o i le tasi pito laulangi e whamai upo tuspaia e le ai ni e tangi whaitangi tui i a te oe e le ai se tasi e toi tangi pa e maliu le ai se si e le au fia foi e le mawhai ona toi atu toi au mai talo whai le tino si o tolo le ai e le mawhai e le tanu mia foi la tou ma lui al maule i a te au o te manao e lui ai oe i le fiafi le nei le aso e a fio mai no tato li faola e manuia i la tou ia na tapuai ma le tua ma le whamaoni watu o la tou ola mo le tua a o maua le vanoa o le aso a maua mai oe e le tua o oe whapewhea tangata mi o le anga e le si toi tangia e pēa e si le mwhaiwheno atu tangata e tanu oe se tu lau longu tu ma le afi whamai upo tuspa ia e whai i la tou a ota i lungo le ele ele ai se a nau i meo le neiola tui la nau ngole ola le oa marta mau ainga mo pele meo le lorolangi ai wangalo le atua fofo le na whaia le laki le aso le afio mai le tātou li whaola whamai upu e lua wala au whamai ona i loa i lea i le langi o le whailonga o le atali o le tangata o na tangi whaita tu ia i lea o le tuainga uma o le lalolangi la tau te loa atu foi le atali i o le tangata ua sau i ao le langi ma le mana ma le mamalu tele kua alanga mua le alanga maunga ma papa ma fuli mai te loelo le langa le Samoa lo watu lo le alanga le tato te alangai e a fio mai lo tato li faola le langa lea lo tato ustua le ne lo tato fa tali ua ia faola ina fo i tato le langa lea tato te alanga i le aso lea le aso e fio mai ei lo tato li faola pa veina i tato o lea Samoae fa mulmuli wana o Yesu e faole nai fe awa e falonga il pole nei o lea ia o tou matala a wā tou te le iloa po le fea le tuaso
e sau ai le atali o tangata. Me au i Yesu, o oe mao. Yesu le nana tu ua, lona mamalu le langi, o le topu o le perenise, e fio mai e sa ili se whaoletanga moe. Ina ia e maua le ola, ia aua lava nei whano se tasi, e whātua ia te ia. Aia maua le ola e whāwhau. La fionga pa ia le tua o e whaafonga le leipo. Fofolanga le tua. E moni ma wha maoni. O te alu. Ai o te toi sau. Tusi pa ia malava e mai le nganga o le tua. E au ngai e au au. E au ai e whaatonu e whaapoto. Ai tātou i hamia tonu. Ia sauni ai tātou. Po ngā ruenga le leo. Whapeo na pō noa. Whape nā fōi le aso. E a whio mai ei le atali o tangata. Se lau lua sifu tau sanga o langa noa. E o mai e whauri waa. Na tau emu, whai upu ai tangata ia noa. Ai tāpere sa mala o noa. Se lau lua sifu tau sanga. E rei tapuni ina e noa waa. Na tapuni e le atua. Whea muli nai ne nara langi tuai. Awa mai whea muli. Mo oe maa usamoai. E a vea mamuri mau i ante oe maa. Ona o mai ai lea o le ngata anga. Utoe alanga tangata noa. Wha muli te tala mai whaititoa. Peitai o tapuni e rei tapuni e noa. Tapuni e le atua le maa. Tāri taimi e le atua. Whaamatia e le nā lalolangi tuai. Toa valu i la tōu na whaoraina. O lo tui Yesu i lo whaititoa. Po te tasi. Au e whaafonga ku whalongolongo e mta upu. O la tutalo. Ia veo tātou whingalo. O se ele le lei. O umana suoto sine ina e pa ua e whatu. Whiau i po te tasi e tā pena i tātou. O le wha moenga i le langi ma le ola e wha.
whailoa ia te oe le nei a fiafi. O lata le aso. E a fio whalu mai ei lo tātua ni whaola. O le teimi. Te lata i le tua. Tua tō le ola. Rea se whea. Rea se mea te tau tua i mola o tua. O le teimi le nei. Te sawa Yesu. O ati ngā mafutiano le olanga. Nao Yesu. Nao Yesu. E whaole i nai oe mau. O tatou whatani le aso. E aso e matana le lagi i mamanoa. A tatou whapei wholo matou tua le nei. A matou whatani ai. Panga. Fia i o tatou loto se tamā se tina se uso. Se tu fine o se ainga. E whatani whatas. I le nā aso e fio mai ei lo tatou ni whawla. Am i o se ai. O se tamā o le patriaka. Tai le ainga ia Yesu. Le tina le ainga man whanau. Ia tatou iai uma i le whama moenga. I le langi. Ma le ola e whama wapu. Le ai le nā o whamatala e Ioane. I le moto batamo na ia i loa. Jerusalem of Hanlaki. Te samani ai rungo apro. I ona maa tāua. O te oata tāua. Le ai o Jerusalem of Hanlaki. Mo oe maa. Le a whai tātou te mistari. Whai a le whina ngalo. O lo tātou matai o le lani. Le a whiawhi. Le a whiawhi tātou te whawhtai ai le tua. A whai e te lomona ina. Whawhtai le tua. I le taulanga na ia saunia mo oe maa. Ara watu mai whawlalo. Tātou tutu whatas. Aua te tu ono se lotu. Aua te tu ono o se whaiwhi au. Tulai oe whawhtai a le tua. Te taulanga tu tasi ai awhi. Na tāpena ina mo oe maa. Lo mātou ta mai e leo whio le lagi. Ia ofu pea oe le vi inga. Whapulpuluina pea oe i lo mamalu siri ese. O la upu e au mai ere nei bō. Whailoa ia te mātou. O lata mai le aso. E matana le lagi ma fio mai oe lo mātou atua. Mai au mai ale tau i mo i mātou o le ola e whakabau. Saunia i mātou. Matapena i o mātou ainga. Ia mātou whatasi ma oe na e whetalai e te alu. Ai e te toi sa. Whamanui e lo nuu. So mātou atu nuu sa pōna i o mātou tua āsi le sina. Ta māti nā uso mātou whawhine. Ta mai ai ai lo mamalu malau siri ese. Whatumu i lantou i lo tumu. Whawhanga mai mātou i le mānai o le lagi. E whai o le tupu le whatutua. Mātou te whai ai lo whina ngalo au manu o mau o le avanoa. E vi ia lava lo sua whai le nei a whiawhi. Mauro vi inga e whamavau lava. Amen e amen.
taimi ona tulai mai lea o se tasi o lau whainga luenga. Pita i mua ulawa ia, sa moa e se o atunuu. Muli atu le nganga o le whaaftai, ma le nganga o le wha malo. Malo le onsa i le nei a fiafi. Whaaftai tele o le ngona le malulu. Tato iei le vaitau le malulu. E va ia lava sulatino o lo tau pati mai lava. Ia e whaafonga ma whaalonglongo. E a fionga pa ia tato mtai le langi. Muli atu leo le nganga o le whaaftai. E leis tato mta upu i le poa tae au, malolo poa tae au, al pola stofi, tato mta upu lea o la sanga titele e tolu, o le whaoletaka. Whamanuia le tue le nei a fiafi, ono Yesu. Amen.